2016 сылтан 19 сылга диэри Саха сирин промышленнай тэрилтэлэригэр тыһыынчаттан аҕыйаҕа суох олохтоох дьону үлэнэн хааччыйар былаан туолуохтаах. Бу туһунан бүгүн республика нэһилиэнньэтин дьарыктаах буолуутугар көмөлөһөр сүрүннүүр кэмитиэт мунньаҕар иһитиннэрдилэр. Бүгүҥҥү туругунан үлэтэ суох дьон ахсаана 37 тыһыынчаттан тахсанан ааҕыллар. Бу ааспыт сыллардааҕар биир сыалай сэттэ дэһээтэй бырыһыанынан аҕыйах. Ол эрээри Россия орто көрдөрүүтүттэн үрдүк. Ити сүрүн төрүөтүнэн тыа сиригэр үлэ суоҕа буолар. Маныаха Республика правительствота, биэдэмистибэлэр уонна промышленнай тэрилтэлэр иннилэригэр олохтоох нэһилиэнньэни үлэнэн хааччыйарга сорук туруорар. Онон сиэттэрэн былырыыҥҥыттан «Мобильность трудовых ресурсов» диэн программа оҥоһуллар. Бу программанан атын региоҥҥа көһөр үлэһиттэргэ өйөбүл көрүллэр буолуоҕа. Буламмыт быһыытынан базданных тириэхтээхпит. Олохтоох дьон туох специальностаахтар ким ханна үлэлии барыан баҕара ханаалаан дьон онно холобура 54 республикаттан господдержка баар буолуохтаах. Инна би холобура 2 сыллаахха табылына буламмыт үлэлээтэҕинэ проеһын буолбакка онно ити бастакы кэмҥэ дьиэнэн хааччыйыы боппуруоһун быһаарыахпыт уонна арбатательга ола бастакы кэмҥэ эмиэ хамнаһын төлөөһүҥҥэ эмиэ көмө диэн поддержканы ыытыахтаахпыт. Оччоҕуна холобура работодатель даҕаны үлэни да көрдүүр киһиэхэ интерес баар буолуохтаах.